Helo na, esgusodwch fi, ond beth yw pris y cylchgrawn yma? £2 yw pris y cylchgrawn yna. Bargen. Wel ydy, mae'n dipyn o fargen. Ydy hi'n bosib archebu'r cylchgrawn bob mis? Ydy, wrth gwrs. 1 munud. Beth yw'r enw? Ann Rhydderch. Diolch. Ann. Beth oedd y cyfenw eto, please? Rhydderch. Mae'n dipyn o lond ceg. A beth yw'ch cyfeiriad llawn chi, Ann? 7 Ffordd y Parc, Aberheli. Na. 7 Ffordd y Parc? Mam Dafydd Rhydderch i chi? Ie. Pam? Beth mae e wedi wneud nawr? Dim byd. Ond tad Sian dwi, cariad Dafydd. Chi yw Mr Davies? Tad Sian? O, byd bach.